Alors, salut tous les amis. Pour suivre la vidéo en langue française sur l'entretien du plumbago, suivez du début jusqu'à la 9e minute et demie environ. مرحبا اللي بده يتابع باللغة العربية كيف يعتنوا بالبلومباغو يتابع من الدقيقة 9 تقريبا للآخر. Là, on a des plumbagos ici. Voilà la floraison. On est à Beyrouth. On est le 31 mai 2021. Ok, on va parler un peu du plumbago auriculata. Moi je connais la plante au nom de plumbago du Cap. C'est son nom d'origine parce que elle vient du Cap. Pour l'origine, c'est l'Afrique du Sud. Hein. Au fait, si je vais parler un peu de la plante, au fait c'est une plante qui était dans un pot avec les lantanas à l'entrée. Mais là, avec le choc qu'elle a eu l'an passé à cause de manque d'eau et autres, et cette année, hein, mais cette année elle n'a pas eu de choc, je vais vous dire pourquoi. Ça, je vais parler, écoutez, je vais parler de ça à la fin. Mais au fait, elle a failli mourir. Et là, je l'ai mis en pleine terre. J'ai dit, bon, si elle meurt, elle meurt. Si elle a repris, elle va reprendre. Et là, non, elle a repris. Elle a repris, elle m'a fait des fleurs partout cette année. C'est une plante qui a près de 3 ans. Mais c'est cette année que je l'ai mis, l'an passé, je l'ai mis à la fin de 2020 que je l'ai mis en pleine terre. On a quelques fleurs encore qui poussent toujours. Bon, voilà. Comme, bon... Ça, je vais parler et puis voilà. Bon, là, ce sont les étapes pour ne pas oublier d'en parler d'une étape, bien sûr, parce que on peut oublier. Comme d'habitude, j'écris les étapes pour ne pas oublier. Voilà, pour l'origine, j'ai dit que c'est l'Afrique du Sud. Pour l'exposition, c'est le plein soleil. Hein. Vous l'avez vu? Regardez le soleil, c'est le plein soleil. Pour la rusticité, c'est pas une plante vraiment très rustique. Elle va être rustique entre -4 voire -5 degrés. Donc si vous êtes dans une région où les températures en hiver descendent à -5 degrés, il faut laisser la plante en pot et la faire entrer bien sûr à la lumière. Et même au soleil, si vous avez du soleil qui tape dans l'intérieur. Mais ne la gardez pas en pleine terre. Mais là on peut la garder parce que les températures, nous sommes au sud Liban. Aujourd'hui on est le 12 octobre 2021. On est en automne. La température ici au sud Liban à 700 mètres, ça va en hiver pendant les fortes tempêtes, on peut avoir 1 degré, 2 degrés, donc ça fait pas du mal à la plante. Bon, pour la floraison, c'est une plante qui va fleurir ou au début du printemps jusqu'à la fin de l'automne, comme à Beyrouth. Vous avez vu la première vidéo, hein, elle fleurit jusqu'à présent, elle fleurit. Ou alors à la fin du printemps, comme ici au sud Liban, début d'été jusqu'à la fin de l'automne. Voilà, parce que ça dépend des températures. Pour l'arrosage, écoutez, c'est une plante en pleine terre. Après 2 voire 3 ans, les racines ont pénétré dans le sol et là, elle va aller se débrouiller toute seule. Elle peut résister à 2 semaines, voire 3 semaines, même plus si la plante a près de 5-6 ans. Elle peut passer même 1 mois et demi sans eau. Mais en pot, ça ne sera pas le même cas. En fait, si vous avez vu celui de Beyrouth, personne ne l'arrose. Hein. Il pousse au bord de la route comme ça et personne ne l'arrose. Il va se débrouiller, il a les racines qui vont aller boire de l'eau un tout petit peu à côté des voisins et autres. Sinon, personne vient et ne l'arrose directement. Ici, mon système, il est réglé chaque 3 voire 4 jours, ça dépend. Mais on a eu un problème. J'ai eu un problème sur mon système tout simplement à cause de la crise. Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas de courant, il n'y a pas... Bon. J'ai parlé de 1000 fois, ça dans mes vidéos, je ne vais pas encore parler une autre fois. Elle a passé plusieurs fois, hein, 2 voire 3 semaines en pleine terre, sans eau. La plante, elle était un peu ramollie, mais elle a repris dès que je l'ai arrosée. Donc c'est une plante qui va résister à la sécheresse. Mais en pot, ça sera différent. En pot, elle est condamnée. Donc il faut l'arroser quand le sol, ça c'est le cas de l'été et de l'hiver. Hein. Il faut l'arroser quand le pot... le sol commence à sécher à la moitié du pot. Il ne faut pas la laisser totalement sécher. Ça, c'est au cas, en cas si la plante elle est en pot. Et voilà. L'arrosage en pot, ça dépend de la vaporisation. C'est à vous de régler ça. Parce que je ne peux pas être chez vous, je ne sais pas moi. Il fait combien la température et si l'eau s'évapore rapidement ou pas. C'est à vous de régler. Bon, on passe. Mais sinon, c'est une plante qui va en pleine terre résister beaucoup à la chaleur hein, et à la sécheresse. N'oubliez pas que c'est une plante de l'Afrique du Sud. L'Afrique du Sud, c'est pas les tropiques. Hein. C'est presque une savane. Même si on a des petites forêts en Afrique du Sud et des marécages aussi. Là, on parle du sol.
Écoutez, c'est une plante qui va pousser dans n'importe quel sol. Là, on est en plein sol calcaire, c'est le sud Liban, c'est normal. La plante, elle va très bien et elle fleurit. Donc, elle peut s'adapter au sol calcaire, elle peut s'adapter au sol acide, elle va s'adapter à n'importe quel sol. Mais puisque c'est une plante qui va fleurir, si vous voulez la garder en pot, alors utilisez un terreau spécial plante fleurie. Si vous n'avez pas trouvé, on s'en fout, n'importe quel sol, ça marche. Une terre de jardin, ça sera idéal. Pour le rempotage, en pleine terre, c'est logique, on ne va pas le rempoter, mais si la plante est gardée en pot, bien sûr, elle va grandir. Attention, c'est une plante qui va grandir, elle va peut-être avoir, elle va prendre un espace de 2,5 mètres, 3 mètres par carré. Hein. C'est une plante qui va vraiment grandir. Donc attention. En pot, une fois chaque 3 ans, il faut changer le pot avec un pot un tout petit peu plus grand et ça va. Pour, on est arrivé à l'engrais, voilà. C'est une plante qui va fleurir. En pot, on va lui donner tout simplement de l'engrais spécial plante fleurie au printemps et en été. En pleine terre, la plante va se débrouiller. Ça fait 1 an et demi, j'ai mis un tout petit peu, quand je l'ai planté, j'ai mis un tout petit peu de fumier, mais après c'est fini, j'ai arrêté. Ça fait 1 an et demi que la plante n'a pas d'engrais. Elle va se débrouiller, je veux qu'elle se débrouille toute seule. Elle se débrouille, elle grandit, elle me donne des fleurs. On a plein de trucs, des feuilles qui vont se décomposer, des vers qui vont mourir, des insectes. Tout ça vont se décomposer pour nourrir la plante. Donc la plante peut se passer en pleine terre d'engrais. Mais si vous voulez, ok, vous lui donnez un engrais spécial plante fleurie, une fois par mois, une fois chaque 2 mois, en hiver, au printemps ou en été. Ça dépend de vous. Moi ça ne m'intéresse pas. La plante, elle va très bien, donc je préfère qu'elle se débrouille toute seule. Pour la taille, écoutez, la taille, ça dépend de vous. Hein. Si elle est dans les tropiques, bien sûr, elle va rester toujours verte. Donc, elle va grandir. Il faut la tailler à moitié si vous voulez pas qu'elle envahisse tout le jardin. Maintenant, si vous voulez qu'elle envahisse le jardin, il n'y a pas de problème. 3 mètres de côté, de chaque côté, il n'y a pas de problème. Laissez la plante grandir. Bon, mais là, si vous êtes dans une région où il y a du froid, bien sûr, vous allez avoir des feuilles qui vont brûler, des branches qui vont mourir, c'est normal. Là, on va tout couper à moitié pour qu'elle donne de nouvelles pousses au printemps. Et ça, c'est la taille, c'est à la fin de l'hiver. Hein. Bon, la multiplication, c'est par bouture en été et par semis au printemps. Pour les... Ah, il y a 2 couleurs. Hein. Il y a 2 couleurs. En face de ma grand-mère, il y a la couleur blanche. Et moi, j'aime pas trop la couleur blanche. Je préfère la couleur bleue, donc j'ai acheté le bleu. Voilà, il y a 2 couleurs. Pour ceux que je connais, il y a du bleu et du blanc. Il y a aussi un bleu un tout petit peu violet comme ça. Bon, pour les insectes et maladies, au fait, écoutez, elle peut être attaquée par les cochenilles farineuses. Les cochenilles farineuses, c'est simple. On va tout simplement retirer les cochenilles farineuses. Bon là, j'ai plus besoin, je parle de la dernière étape. On va tout simplement retirer les cochenilles farineuses et pulvériser si vous avez de l'alcool, un tout petit peu d'alcool et ça va. Mais ne laissez pas les cochenilles envahir la plante, sinon alors vous serez obligé d'utiliser un pesticide et moi je suis contre le pesticide. Elle va être aussi atteinte, elle va être aussi attaquée par les aleraudes. Les aleraudes, c'est des petits papillons blanches. Petits papillons blanches, petit papillon blanc, désolé. On va juste prendre un scotch et les capturer. Ne les laissez pas se développer sur la plante, sinon c'est un insecte vraiment très résistant, même aux pesticides. Si les aleraudes ont attaqué la plante complète, alors là, ça sera vraiment difficile de s'en débarrasser. Pendant les temps secs, on peut avoir des acariens. Les acariens, c'est les araignées rouges qui viennent sur la plante quand il y a des temps secs. Bon, moi j'ai aucun insecte, tout simplement, et surtout les acariens, parce que ici au sud Liban il y a la brume la nuit, donc il y a de l'humidité. Les acariens détestent l'humidité, c'est pour ça qu'ils ne viennent pas sur une plante. Si vous avez des acariens, il n'y a pas de problème, savon noir ou n'importe quel savon mélangé avec de l'eau, pulvérisé 2 ou 3 fois par jour, environ 5 voire 1 semaine. Les acariens qui vont détester l'humidité vont foutre le camp, ça s'ils ne sont pas morts par l'effet du savon. Bon, écoutez, c'était tout sur le plumbago, hein. Moi, j'ai plus rien à dire. Voilà, j'ai presque dit. Voilà. J'ai presque tout dit. Il y a ça qui vient de tomber sur ma tête, là. Le técoma. Bon, là, à bientôt pour une nouvelle vidéo avec une nouvelle plante. هول البلومباغو عنا نحن ب 31 ماي 2021 ببيروت نحن شهر 5. هول البلومباغو كلهم عطيو ورد.
اوكي هلا بدنا نحكي عن البلومباجو اوريكولاتا. انا بعرف اسمها بلومباجو، انا بعرف اسمها هي السيانتيفيك هيك، بس انا بعرف النبته باسم بلومباجو دو كاب. ليه دو كاب؟ لانه كاب تاون، كلنا بنعرف كاب تاون، لانه اصلا من جنوب افريقيا. هلا هون كتبت كم ايتابات منشان ما انسى احكي، لانه انا بحكي حانسى احكي عن شيء، فكتبتهم منشان ما انسى مثل دايما. فالاصل تاعول النبته هي اصلا من جنوب افريقيا. هلا اذا بقى شو كان عم بقول، خليني اخبركم شوي. هيدي نبته كانت ببو مع اللونتانا على الاندري، بو معمول من بطون انا عامله، مش انا يعني، نحن عمرناه. فعطشت سنه الماضي كتير، صار عندي مشكله بالسيستم، عطشت اجت لتموت، فدغري شلتها وحطيتها بقلب الارض. قلت اوكي اذا اخذت، ما اخذت خلص مش بغيرها. ورجعت اخذت هالسنه، رجعت فرخت، وليكوا قد ايه كبرت، وعطتني ورد حتى عندي بعد كم وحده بعد عم تعطيني. هلا في منها ابيض وفي منها ازرق، هيدي انا بحب اللون الازرق فجبتها ازرق. في منها هيك ازرق على شوي موف كمان. اوكي اذا شفتوا حتى فرجيتكم على فيديو قبل ما نبلش بالفيديو عن وحده طالعه ببيروت، هلا بعدين بحكي فيها ليه. طيب اوريجين، حكينا عن اوريجين في جنوب افريقيا. اكسبوزيسيون مطرح ما لازم نزرعها، سولي، شمس، تحت الشمس. شفتوا الشمس لازم تنزرع تحت الشمس. روستيسيتي، تحملها للبرد. هيدي النبته ما حتتحمل كتير برد، يعني عم نحكي بين 4 تحت الصفر ل5 تحت الصفر. إذا كنتوا بمنطقة الحرارة بتنزل تحت ال5 تحت الصفر، لا الأفضل ما تحطوها بالأرض، الأفضل تركوها ببو، لا ترجعوا تفوتوها بالشتاء لجوا. بس انتبهوا تحت الضوء أو على الشمس، إذا عندكم شمس بيفوت على بيتكم. فلوريزون، الوردة تاعولتها بدل هلا حسب ببيروت، لهلا عم تعطي على فكرة. بتبلش ببيروت لأنه في شوب أكتر. هلا ببلدها الاساسي كل السنه بتعطي ورد، بس ببيروت لانه في شوب اكتر بتبلش الورده من اول الربيع لاخر الخريف. هون بالجنوب نحن اليوم 12 اكتوبر 2021، يعني شهر 10. النبته بدها تبلش تعطينا اخر الربيع اول الصيفيه لاخر الخريف. طيب الاغوزاج لسقايه. اوكي هيدي اذا كانت بقلب البو بالشتويه او بالصيفيه بدكم تنطروا انه الارض تنشف على النص قبل ما تيجوا تسقوا، بس ما تتركوها تنشف على الاخر. حتى لو هيدي نبته بتتحمل العطش، حاحكي فيها هلا بعد شوي. وطبعا اذا كان البو معبى مي بعده، اذا رطب من فوق ما تسقوا، يعني النبته ما بدها مي، اذا جيتوا سقيتوا ممكن تهروا لها شروشها وتموت. فبالنسبه للبو انتم بتشوفوا قد ايه عم بتنشف الارض عندكم. انا ماني عندكم، ما في لكم كل يومين كل 3 ايام، انتم حرين، ما بعرف. انا قلت لكم شو الطريقه، انطروا انه الارض تنشف على النص قبل ما تسقوا. بس اذا كانت موجوده بقلب الارض، هلا هون انا حاطط السيستم كل 3-4 ايام. بس انا هون لانه بلبنان وهلا على الازمه الاقتصاديه وهيدا، ما عندنا في كتير اوقات ما صار عندنا كهرباء، ما صار عندنا مي. مرقت مرتين 3 تقريبا، جمعتين 3 بلا مي. والنبته اوكي لقيتها شوي دبلانه، بس بس سقيتها رجعت قلعت. وبدليل هيون في كتير هولي مثلا بدهم مي، ازالي بدها مي، اكيد ما حطهم 3 جماع. هولي زمطوا بس لانه صار لهم 3 سنين عندي، بس هولي زرعتهم هالسنه سوري يعني، بس ماتوا. فهيدي سوري، فهيدي النبته البلومباجو بتتحمل عطش جمعتين او ماكسيموم 3 بقى. كل ما تكبر يعني بعد 4-5 سنين شروشها بتكون نزلت تحت الارض، بتتحمل اكتر، ممكن شهر، ممكن شهر ونص. بس لا، ما تتركوها شهر بلا مي، اسقوها كل جمعه القليله كل 10 ايام اذا كان بقلب الارض. اذا بتشوفوا كمان هيدي الفيديو اللي حطيتها اول شيء، موجوده على الطريق ببيروت، ما حدا بيسقيها يعني، بس هيدا عمرها فوق 7-8 سنين. وبتكبر على فكره، بتطلع 3 امتار مربع. ففيكم اذا بدكم تزرعوها بدكم تنتبهوا تتركوا لها محل لتكبر. فلا هونيك ببيروت ما حدا عم يسقيها، لانه انا بشتغل بهيدا الحي وبعرف انه ما حدا بيسقيها. بس الشروش بتروح بتفتش هي على المي، لانه في اللي عم يشطف، في اللي عم ينظف، لانه قدام بيت. بينزل شوي مي، بتروح بتسحب شويه مي وبتشربهم. بس هيدي نبته عن جد تتحمل عطش.
لانه اصلا من جنوب افريقيا، وجنوب افريقيا هي تقريبا سافان، منا غابات ابدا، فما الشتاء قليله هونيك، حتى لو في اماكن فيها شتاء وفيها مستنقعات. طيب سول التراب تاعولها هيدي عم تطلع بتراب كلسيه، لانه نحن بجنوب لبنان، وهي النبته قدامكم ما في ولا اي مشكله. فهيدي النبته ما عندها متطلبات كتير قويه ما بتتطلب تراب معينه، بتطلع بالارض اسيد، بتطلع بارض كلسيه، ما في ولا اي مشكله. بس اذا بدكم تزرعوها ببو ولقيتوا بالمحل اللي عم تشتروا فيه انه تيرو سبيسيال بلانت فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد، اتركوا كل شيء وجيبوا هيدا التيرو، لانه هيدي النبته بدها تعطينا ورد. اذا ما لقيته ما في مشكله، جيبوا حيا لتراب، حتى تراب الجنينه. رامبوتاج لما بدنا ننقلها، هلا هيدي نبته بالقلب الارض طبيعي ما بدنا ننقلها، شيء طبيعي. بس بالبو كل 3 سنين تقريبا بدنا ننقلها لبو اكبر لينمو شروشها احسن. بس طبعا بدكم تجيبوا لها بو شوي كبير يعني من الاساس، لانه هيدي نبته بدها تكبر. وين وصلنا؟ انغري الغذاء، ليكو بالبو بدها غذاء. بالصيفيه بالربيع وبالصيفيه بدكم تحطوا لها انغري سبيسيال بلانت فلوري، يعني انغري خصوصي للورد، سماد خصوصي للورد. بيجي السائل بيخلطوه مع مي وبيسقوه مره بالشهر، مره كل شهر ونص، كل شهرين ببو بيمشي الحال. بقلب الارض فيكم ما تحطوا، لانه انا اصلا اول ما زرعتها لما كانت ببو حطيت لها شويه زبل، بس هون كمان اول ما زرعتها هلا صار لها شي سنه ونص تقريبا بلا ولا شيء، وهي النبته كبرت عم تكبر بشكل طبيعي وعم تعطيني ورد. ليه؟ لانه انا ارضي حينزل ورق، انا ما بشيل الورق، هيدا انا كله ما بشيله، ما هيدا كله بده يتحلحل مع الشتاء وبينزل، في دود بده يموت، في حشرات بدها تموت، هولي كله بده يتحول لسماد. فالنبته انا بفضل انها تتكل على نفسها وتروح تفتش هي على غذاء. انا هون صار لي سنه ونص مش حاطط سوري انقطش الفيديو لانه بيقول لي ما شي محل، ففضيت التليفون حكى فيه. ايه كان عم بقول هون ما صار لي سنه ونص مش حاطط لها غذاء ولا ححط لها، بدي اشوف لسنه الجاي اذا بعدها عم تمام وعم تقلع ما ححط لها، بدي اياها هي تتكل على نفسها. طيب طبيعي اذا قصرت شوي اكيد ححط لها. طيب وين وصلنا؟ فلور طيب تشحيل، ليكو هيدي النبته ما قلت لكم حتكبر كتير، 3 امتار تقريبا من كل ميلات، وبدها تعلى شي مترين 3 تقريبا حسب، تكبر عن جد تكبر. فانتوا حرين، اذا عندكم محل كبير وبدكم اياها تكبر اتركوها تكبر وما تشحلوها. اذا ما بدكم، اذا محلكم صغير، اذا المحل صغير، ساعتها بدكم تجوا تشحلوا قد ما انتوا بدكم اياه للشتله. هلا اذا عم بحكي اذا كان الطقس حلو والنبته ما بتيبس شوي، لانه اذا اجى برد مثلا عليها ممكن ورقها حيكت، حيوقع ورقها، حيهر، في غصون بدها تيبس، شيء طبيعي من تاثير البرد. ساعتها المنظر الشتله ما حتكون حلوه. فاخر الشتويه اول الربيع قبل ما تبلش تفرخ بدكم تجوا تقصوها باف على النص لترجع تفرخ لكم ترود جديده لتعطيكم ورد اجمل والنبته تكون اجمل مشان ما يكون فيها بس بقلبها. فالتشحيل انتم بتشوفوا هيدا شيء بيرجع لكم، او بتتركوا النبته كبيره او هلا انا اكيد ما حاتركها تكبر هالقد، ماكسيموم متر وبدي بلش شحل، ما عندي مطرح، انا جنينتي كتير صغيره. هلا ملتيبليكاسيون كيف بدنا نكتر منها؟ او من قص شقفه منها بنشتلها بالصيفيه، او بذر بالربيع. وين وصلنا؟ ايه انغري قال انسكت مالادي، الحشرات والامراض، خلاص هيدي ما عادش بدي اياه، وصلت على اخر ايتاب. هلا هيدي البلومباجو ممكن يجي عليها المن القطني، من القطني ولا اهيان، بس تشوفوا المن دغري شيلوها وقتلوها. اذا عندكم سبيرتو فيكم اذا عندكم سبيرتو فيكم تصوا سبيرتو عليها وما بيمشي الحال، ما في ولا اي مشكله. بس انتبهوا ما تخلوا المن تتكيتر، لانه اذا المن كيترت على النبته ما عادش في مجال الا ما تحطوا مبيدات سامه، يعني بيستيسيد، وانا ضد البيستيسيد. الافضل بلشوا دغري اول ما تلاقوهم تشيلوهم وتقتلوهم مشان ما تتكيتر على النبته. بيجي كمان عليها الالورود. الالورود هي فراشه كتير صغيره لونها ابيض، تقريبا شي ميلي طولها. طبعا بس تلاقوا الورود
دغري جيبوا سكوتش وبلشوا لقطوهم، ما تتركوهم يتكاتروا على النبتة، لأنه الأليرود عندها مقاومة كتير قوية حتى على المبيدات السامة. يعني أول ما يصير إذا الأليرود عملت أتاك كبير على النبتة حيصير كتير صعب إنكم تتخلصوا منها. وعنا كمان لما بيكون الجو كتير في جفاف بيجي الأكاريان. الأكاريان هي مثل أرانية روج، أرانية روج. الأكاريان بيعملوا مثل شلشخون هيك على الورق، وبيصير لون الورق ببلش يصير لونه باهت. اول ما تشوفوا الاكاريان بتجيبوا، هلا انا ما عندي ولا حشره عليها للنبته، لانه انا بالجنينه وعندي حشرات بتيجي بتاكل المن وبتاكل هي الاشياء. لانه انا ما بطص ما برش مبيدات سامه، فما بقتل الحشرات المنيحه للجنينه. هلا وكمان ما عندي اكاريان، لانه الاكاريان بيجي بالجو الجاف. نحن هون بجنوب لبنان عندنا ندى بالليل يلي بيجي على الورق وبيضل فيه رطوبه على النبته. يلي بيصير اذا عندكم اكاريان بتجيبوا طصاصه مي، بتخلطوا بقلب المي صابون، حيلا نوع صابون، وبتطصوا مرتين او ثلاثه باليوم على النبته على مده 5 ايام او جمعه. الاكاريان بتكره الجو الرطب فحتفل منها للنبته، هيدي اذا ما ماتوا من تاثير الصابون. طيب هيدا كان كل شيء عن البريمباجو، ما عادش عندي شيء اقوله، بعتقد حكيت عن كل شيء، وهي النبتة رجعت اخذت ولا احلى من هيك. منلاقيكم بفيديو جديد مع نبتة جديدة.